Hoy día vamos a reparar esta chimenea que está liqueando por todos lados. Como ven ahí, todo está en muy malas condiciones. Aquí también miren cómo le pusieron silicón. Ahí abajo también está liqueando por todos lados. Pero ya lo vamos a reparar hoy. Esta es la segunda chimenea que vamos a reparar. Como ven ahí, todo está dañado ya. El silicón está mal puesto. Hay muchas fallas aquí, por eso es que está liqueando, pero ya lo vamos a reparar. Ahí va quedando. Ya hicimos el pequeño cricket, cambiamos los step flashing, pusimos cable alrededor para que quede más protegido. Ya solo faltan las tapas y es todo. Ya va quedando listo aquí. Ya hicimos el cricket. Ya comenzamos a forrar la chimenea, solo nos falta en la parte de atrás. Le vamos a poner un sellador en los ladrillos para que quede bien. La otra chimenea también ya la terminamos. Ya hicimos un pequeño cricket. Le pusimos bastante silicón limestone porque tenía muchas grietas el ladrillo. También le vamos a poner un sellador a los ladrillos para que quede bien. Y así nos quedó esta tapadera con diseño de diamante. Ahora le vamos a poner este sellador que es para madera, para ladrillo, para concreto. La verdad que es muy efectivo. Y así fue como dejamos este trabajo completamente terminado. Escríbanme en los comentarios cómo hacen ustedes este tipo de trabajos. Nos vemos, hasta la próxima.